¿Qué tal amigos? Pues estoy aquí solo en mi apartamento y acabo de escuchar unos sonidos súper extraños. Parece como que vienen del cielo. Ya ven que ahora han estado circulando muchos videos donde han captado aquellos sonidos como de trompetas que vienen del cielo. Yo los escuché hace un rato, no les miento. A ver, vamos a intentar captarlos.